Estimado doctor Jesús M. Cortés, lo prometido es deuda y en consecuencia más vale tarde que nunca. Desde este pequeño lugar de la Comuna de la Palabra, de Neuropsicología del Desarrollo y de mi estudio en la ciudad de Cuernavaca, Morelos, México, envío fraternos saludos a ti, a Juan Carlos y a todo el equipo. Y a propósito del mensaje que tenías de la riqueza del castellano o español, dijiste, prefiero el castellano por razones de otra naturaleza. Sin embargo, no quiero dejar de decir que alguna vez aprendí que la palabra, yo pensé que era joder, una de las palabras predilectas de los españoles, hostia, pero no, según veo es cojón, cojones, cojonudo, la leche de los cojones, etc. Te comentaba que en México hay una palabra que corresponde a chingar, que se utiliza como sustantivo, como verbo, incluso como un término derivado del lugar o un topónimo. Sin embargo, me voy a permitir leerte un fragmento del libro El laberinto de la soledad de nuestro premio Nobel de Literatura, Octavio Paz, a propósito de chingar, que es un término que considero aún más versátil que el de cojones. Voy a leer por qué. ¿Quién es la chingada o qué es la chingada? Ante todo, es la madre. No una madre de carne y hueso, sino una figura mítica. La chingada es una de las representaciones mexicanas de la maternidad, como la Llorona o la sufrida madre mexicana que festejamos el día 10 de mayo. La chingada es la madre que ha sufrido, metafórica o realmente. La acción corrosiva e infamante implícita en el verbo que le da nombre. Vale la pena detenerse en el significado de esta voz. En la anarquía del lenguaje en la América Española, Darío Rubio, que no Rubén Darío, examina el origen de esta palabra y enumera las significaciones que le prestan casi todos los pueblos hispanoamericanos. Es probable su procedencia azteca. Subrayo probable porque hay otros autores. Hay un autor de un libro que se llama El Chingonario. Es un libro dedicado a todas las variantes y modalidades de la palabra chingar. Por eso se llama El Chingonario. Y hay otro que se llama Picardía Mexicana, que le dedica una buena dosis al verbo chingar, entre otros. De hecho, chingaste es chinasli, semilla de hortaliza, o chinasli, aguamiel fermentada, pulque. La voz y sus derivados se usan en casi toda América y en algunas regiones de España, asociados a las bebidas alcohólicas o no. Chingaste son los residuos o heces que quedan en el vaso. En Guatemala y El Salvador, en Oaxaca llaman chingaditos a los restos del café. En todo México se llama chingere o significativamente piquete de alcohol, un chingere. Perú y Ecuador, la chingana es la taberna. En España chingar equivale a beber mucho, a embriagarse. Y en Cuba, un chinguirito es un trago de alcohol. Chingar también implica la idea de fracaso. En Chile y Argentina se chinga un petardo cuando no revienta, o un cohete, se chingó. Se frustra o sale fallido, ya te chingaste cuando te frustraste o erraste la actividad, la chingaste. Y las empresas que fracasan, las fiestas que se aguan, las acciones que no llegan a su término, se chingan. En Colombia, chingarse es llevarse un chasco. En el Plata, un vestido desgarrado es un vestido chingado. En casi todas partes chingarse es salir burlado, fracasar. Chingar asimismo se emplea en algunas partes de Sudamérica como sinónimo de molestar. Deja de estar chingando.
Saherir, burlar, deja de chingarme. Es un verbo agresivo, como puede verse por todas estas significaciones. Descolar a los animales, incitar a hurgar a los gallos, chunguear, chasquear, perjudicar, echar a perder o frustrar. En México los significados de la palabra son innumerables. Es una voz mágica. Basta un cambio de tono, una inflexión apenas para que el sentido varíe. Hay tantos matices como entonaciones, tantos significados como sentimientos. Se puede ser un chingón o un gran chingón. Por ejemplo, tú eres un chingón en neurociencias o un gran chingón en los negocios, en la política, en el crimen también se puede ser un chingón. Se puede ser un chingón con las mujeres, buen ligador. Un chingaquedito es el silencioso, el disimulado, urdiendo tramas en la sombra, avanzando cauto para dar el mazazo, es decir, es chingaquedito. Un chingoncito, dicho de otra manera. Pero la pluralidad de significaciones no impide que la idea de agresión, en todos sus grados, desde el simple de incomodar, picar, herir, hasta el de violar, desgarrar y matar, se presenta siempre como significado último. El verbo denota violencia, salir de sí mismo y penetrar por la fuerza en otro. Y también herir, rasgar, violar cuerpos, almas, objetos, destruir. Cuando algo se rompe decimos se chingó. Cuando alguien ejecuta un acto desmedido contra las reglas, comentamos hizo una chingadera. La idea de romper y de abrir reaparece en todas las expresiones. La voz está teñida también de sexualidad, pero no es sinónimo de acto sexual. Se puede chingar a una mujer sin poseerla. Y cuando se alude al acto sexual, la violación o el engaño, le prestan un matiz particular. Se la chingaron. El que chinga jamás lo hace con el consentimiento de la chingada. En suma, chingar es hacer violencia sobre otro. Es un verbo masculino, activo, cruel, pica, hiere, desgarra, mancha y provoca una amarga, resentida satisfacción en el que lo ejecuta. Lo chingado es lo pasivo, lo inerte y abierto, por oposición a lo que chinga, que es activo, agresivo y cerrado. El chingón es el macho, el que abre, la chingada, la hembra, la pasividad pura, inerme ante el exterior. La relación entre ambos es violenta, determinada por el poder cínico del primero y la impotencia de la otra. La idea de violación rige oscuramente todos los significados. La dialéctica de lo cerrado y lo abierto se cumple así con precisión, casi feroz. El poder mágico de la palabra se intensifica por su carácter prohibido. Nadie la dice en público. Bueno, cualquiera la dice, pero digámoslo así. Solamente un exceso de cólera, una emoción o el entusiasmo delirante justifican su expresión franca. Es una voz que solo se oye entre hombres o en las grandes fiestas. Al gritarle rompemos un velo de pudor, de silencio o de hipocresía. Nos manifestamos tales como somos de verdad. Las malas palabras hierven en nuestro interior como hierven nuestros sentimientos. Cuando salen, lo hacen brusca, brutalmente, en forma de alarido, de reto, de ofensa. Son proyectiles o cuchillos, desgarran. Los españoles también abusan de las expresiones fuertes. Frente a ellos el mexicano es singularmente pulcro. Pero mientras los españoles se complacen en la blasfemia y la escatología, nosotros nos especializamos en la crueldad y el sadismo. El español es simple, insulta a Dios porque cree en él. La blasfemia, dice Machado, es una oración al revés. El placer de lo que experimentan muchos españoles, incluso algunos de sus más altos poetas, al aludir a los detritus y mezclar la mierda con lo sagrado, se parece un poco a los niños que juegan con lodo. O hay además de resentimiento el gusto por los contrastes. Se ha engendrado el estilo barroco y el dramático a la gran pintura española. Solo un español puede hablar con la autoridad de Hernán y Don Juan. En las expresiones mexicanas, por el contrario, no se advierte la dualidad española simbolizada por la oposición de lo real y lo ideal, los místicos y los pícaros, el Quevedo fúnebre y el escatológico.
sino la dicotomía entre lo cerrado y lo abierto. El verbo chingar indica el triunfo de lo cerrado, del macho, del fuerte sobre lo abierto. Las palabras chingar, con todas estas múltiples significaciones, define gran parte de nuestra vida y califica nuestras relaciones en el resto de nuestros amigos y compatriotas. Para el mexicano la vida es una posibilidad de chingar o ser chingado, es decir, de humillar, castigar y ofender, o a la inversa. Esta concepción de la vida social como combate engendra fatalmente la división de la sociedad en fuertes y débiles. Los fuertes, los chingones sin escrúpulos, duros e inexorables, se rodean de fidelidades ardientes e interesantes. El servilismo ante los poderosos, especialmente entre la casta de los políticos, esto es, de los profesionales de los negocios públicos, es una de las deplorables consecuencias de esta situación. Otra, no menos degradante, es la adhesión a las personas y no a los principios. Con frecuencia, nuestros políticos confunden los negocios públicos con los privados. No importa su riqueza o su influencia en la administración, les permite sostener una mesnada que en el pueblo se llama muy atinadamente de lambiscones, del verbo lamer. El verbo chingar maligno, ágil y juguetón como un animal de presa, engendra muchas expresiones que hacen de nuestro mundo una selva. Hay tigres en los negocios, águilas en las escuelas o en los presidios, leones con los amigos. El soborno se llama morder, los burócratas roen sus huesos, los empleos públicos. Y en el mundo de chingones, las relaciones duras presididas por la violencia y el recelo, el que nadie se abre ni se raja y todos quieren chingar, las ideas y el trabajo cuentan poco. Lo único que vale es la hombría, el valor personal capaz de imponerse. La bosa tiene además otro significado, más restringido. Cuando decimos vete a la chingada, enviamos a nuestro interlocutor a un espacio lejano, vago e indeterminado, al país de las cosas rotas, gastadas, país gris, que no está en ninguna parte, inmenso y vacío, y no solo por simple asociación fonética lo comparamos a la China, que es también inmensa y remota. La chingada, a fuerza de uso, de significaciones contrarias y de roce de labios coléricos o entusiasmados, acaban por gastarse, agotar sus contenidos y desaparecer. Es una palabra hueca, no quiere decir nada, es nada. Hasta ahí Octavio Paz en El laberinto de la soledad reflexiona sobre la palabra chingar. Sin embargo, algunos ejemplos clásicos de verbos. Un alumno sale con la materia de fisiología reprobada y dice me chingaron en fisiología. No significa más que lo reprobaron. Un muchachito llega con el ojo morado a su casa y a pregunta de su madre ¿qué te pasó? Responde me dieron un chingadazo. Le dieron un golpe. Esta palabra se utiliza como sustantivo, como verbo, como locativo, la chingada. Chinga tu madre es la agresión más fuerte en este país. Así que vaya como una colaboración breve esta idea sobre la riqueza del castellano. Saludos y abrazos.